Ke kachephak. Lalo, pini aphrangsi nelitum Terang Nokor rong arat ba neli ahin pen jasemet ke nangtumphan pherangke abitung atum dak nelitum rong rup kesung keboi mate pirthe kaduri sonsuri aputhak nangtum aphan nelitum nangchophalo, laso apot nangtum dak an nangkahumri thek apot nangtum pherangke abitung aphan sitame neli ahin pen jasemet ning aklong akero nangpajir-iklo. Lasi la ahoklo, ladak nelitum la Lower Amri apart abangke pini pen kali ho komantu ne pen seta a-uvi uvi pen kabuche arong lo, adim lo sitame non pu-an ta sitame dak nelitum la Lower Amri ba lo la nelitum ladak Terang Nokor la Chela Air, Doloi Rong pen danglok la nelitum Rongkep area abangke pini anta nelitum la jitu council pen kipi kapajir amukha abangke non pu-an ta nelitum la Lower Amri abangke asontin ta nelitum akaduri dunsi theklong. Ketheklong athe abangke lalo, damtang an la pu Upper Amri sitame nelitum kaprek kaprek athai ketheklong ke isi hini development kachingthur asai ke pinang kedeng pon do. Tame dak nelitum la Lower Amri apart abangke kopi ajoine lone la EM atum sitame uvi uvi, aphong aphong kehai sitame la nelitum aphan ke non pu-an ta nangpangkri asonsi nelitum ketheklong. Ketheklong athe abang la, ke lapulo, la nelitum dak Doloi Rong pen lapu Chela Air to Birungsu ahin pator an kedamji apharman abangke nelitum non pu-an ta bar lalo tangte inghan kanglit pensi nelitum dam nangji. Pen ningkreng apor lo pulo tangte inghan aduk lapusonsi nelitum non pu-an ta charsi nanglang. Lapen ke la nelitum arong jasemet abangke theklonglo non nangtum ta la tovar heihui abang ta langbung side, lasi laso aputhaksi nangtumphan jasemet ke nangchophai-iklo. Lasi ahokpet abangke nelitum la pini pen la non laso news along keklanglo, keklang pen pu abangke chini nangpo, nelitum neli ahin pen chiningrilo la kehai dak itum Lower Amri pen kachetoidun Honourable EM Uphing sir aphan sitame chiningri, lasi alangli la ko-an ma la Amri adang kachelangji aphan ke dak Lower Amri apart ta nangpangkri kredet ahuman isi equal ateng pen nangpangri pon pen nangpaklang pon pusonte, nangchari chalom pon asonte ning samparji. Lapuson Stop check, stop check. Nelitum aphan la nangpangkri pu neli pu alamthe ke lalo, ladak nelitum kesung keboi ape aningkan ningkan lasi theklonglo sitame pining apor abangke ladak Local Area Development Fund scheme pen nelitum la Lower Amri aphan la Doloi Rong pule dak Tokbirungsu pen Chela Air an. Laso dak atovar kaike mata chehelat un-e chedam un-e pusi nelitum ahin pen chiningrilo, lasi ako atovar abangke nangchelampilo, puvoiphit ta la athai thai arlong nangthokpi jaijai lo, pen athai thai abangke thokthe. Lasi non la kethokthe adim abangke non put inghan lo, kevang un ke hai phong ateng lo. Scheme jitu ketheklong karjudun long ateng pulo tangte lakh kep pusi the arjulong. Tame ladak lakh kep atang ke keklem abangke piloma puji la rong dak booth committee atum aphan paklanglo, aphan nelitum arjulo, latum pulo nelitum aphan lakh thom vet nangpi pu. Tame scheme ke lakh thom vet pusitame non aphi arju thulong abangke lakh kep pu. Lasi laso akam keklem abangke nangtum ta athai thai ke inghan side lang. Tangte laso contractor abang komat ne amen abang? Contractor abangke Nurul Teron pusi pu, Umponai, so, apang BDC kali, pini do ho laso, alangli pini arpu do. Nurul Teron pu helo. Labangso tovar kahingno pen nanglitum kacheleng kesung ko-an lo? Nelitum lapu-an lo, barikha barla lo pulo tangte nelitum ladak kachehelat abangke helat ne pinpin an. Mane ha Doloi Rong pen ke jene tene arlong thok teroi perai ke dolo. Tame ladak la Tokbirungsu pen tok dak Chela Air atovar dampro long an pulo tangte dak ke arve kejang lo pute bike hadak si humgal ma nangcheng hadak si tekang nangpo. Rong hadak si. Mane bike ke phanghupi dak ta dolo. Lapuson akesung nelitum pho-o lo. Pen boyar bopat damji pusitame haladak an gari ekeng pen damsi, haladak pensi gari karludun nangnang lapuson anta pulo. Lapen la jitu keso, pini delivery akeso punon pulo tangte, Ekdom netum ekdom upai amatsi avelo ladak abang ke. Lapen dak nanglitum arong don ko-an do ho? Netum arong abang non dak ke don 24. Don 24. Jasemet pet pen laso tovar kacheleng ke dak Doloi arong pen kodak ansi chelenglo so dak? Doloi arong pen ke pu Chela Er an krong abang ke lapu Tokbirumsu ahin pator an. La netum la Lower Amri apart abang ke. Tangte nanglitum keso ke ke-un-e ahut kachepon ke Baithalangso ansi chepon nanglo? Netum keso ke-un-e pulo tangte Baithalangso, kali pulote lapu Amsoi lo, lapu ke ha umpon an netum hospital, dawai imu, ingprim ahong apharman netum kehung dam nangke lapu-an lo, netum ke ladak middle lo, Baithalangso an pute 30-35 kilometer lo, pu umpon ai pulote 35-40 kilometer dokoklo, lapen ha Amsoi an lo, Nagaon district ahin an lo puri ji. Ante dak amat ke dawai ason kachenam? Netum ke dak dawai imu kenamji avarsai ke netum ke avelo. To tangte nanglitum la non kacharibom, council along kacharibom la EM, D. Omphing Moslang aphan kopisi nanglitum lamthe chepaklang-un pa? Ahok lo, nangtum nangkari pota, la ahokpet abang ke D. Omphing Moslang, netum ning chethepik, ning chethepik ini si non pu-an ta alangliphan si EM, mane Karbi Anglong Council kachari along, Council along kedodun ajir keding nei abang pulo pulo tangte D. Omphing Moslang helo. Netum ha ASDC apor pen alangliphan kanghon he kali netum inghonlo, ASDC akai ahut tame alangliphan si netum dak Lower Amri ke record lo, netum ke solid majority an ta netum alangphan rilo. Tame alangli non pu-an tame la Lower Amri apirthe nangkechelang abang ke non pu-an ta mesen, aning mesen pen nangkechelang theklongle pusi neli puji. Athema dak development ke isi hini theklong, mane PMAY hem do, PMAY hem tame nangtum kadokave ta theklong, non ta theklong ke. Athengno pamat borpo sa obak color pi pa phri phrai po anung bote ingkok vangvung chichar phri prang se. Athengno masa pu la camera aphan pamat, camera tothai aphan la athengno pamat bor lapen bahai ke aiwai hem theklonglo. Netum kaprek kaprek fishery ta avelo, Rongker set ta avelo, kaprek kaprek kachingthur ke netum thangta avelo. Kopi pisi labangso arong along longdunlo? Keparong ke jat ta longdundelo. Dak arong jat ta kerap ta ave, jat ta kerap ta longdunde. Orunodoi pini ne lahai nanglitum longdun-ik mane? Orunodoi ta longle dak arong ke bang dhok dhok atum long he seta dhok dhok aphan ke lason kiti apor ahut ta thanthe. Dak mate machin dunde arjudunde atum si ke-ong ke dhok dhok atum bang klem kejai jai kedo. Ta kelongle atum si ke-ong. Kelong pen bang pho do ma ave ma. Non bak si do ba. Kelang ke longlelo thangta. Cuma kono na kimi longji pusi joma nang pu joma ke joma dunlo seta non thang khobor ta ave ke. Sining heihui kelongdunlo din nangtum. Longdunde. Pini party pen lason nangplaklo puson do ma nangtum? Party pen keplak ta dolo bo lasi son lo ke ante. Ma dhok dhok atum aphan ke kipi dhok atum aphan kipi dhok atum kelaklo ke ante. Pini ke long longle seta erong pen bang nangkeraplo pulote parju-et nangji mati. Ju-et nangji ma than-et nangji mati. Kenang ke son ke thansar ta ave mati. Arjudunde kethekdunde atum si ke-ong. Bang dhok dhok atum ke dopo dhok dhok atum ke ave lason kelaklo mati. Party pen tong keplak ne mati kopine chinine le hesta netum bang khobor longdunde.